हामबाय दुपर जरानि हामबाय ini kisah kok firok nani nyakai ba feedback rinani bagai norong ngamaring mani norok oro fai sungno kabaris khaimani bagai nongno paiplaya hambai jibani jobani jiba ya farok kok hengka hengke jengsinai kok hengka hengke miawo te salkisa sekang kaisa media ni bisingtei social media ni bisingtei जों नुगै sini ATTF All Tripura Tiger Force Returnees Group ahia khaifa thanai 4 September lai thangnai 4 September 2024 je India government by tei Tripura government by peaceful accord khai phainai जों ATTF te NLFT oro जों ATTF simino kisa kok firoknani bagai ngyakaiba feedback rinani badei nongno ringmani ang puilawono mokok sanamu sungu sini tiprasa rangsak ni tiprasa takok tei bukok sungo borok bohingkana mota mungkha dofani samung khainai rok kisa khaino press meet fo lama ka solai fo abo tamno nungna selekhna ang nongno mo media ni bisingtei kasanam sungo kisa tiprasa rangsak ni tiprasa nor khalok di man thaino manani hingke norok bo saimano bohai kai nahanan nang aboni bagino जों jora jora lama kasu road block khayo keba khaiba जों गोबांमा line department government of Tripura koinung blai rok जों daily nori dong tabo orang tekisa clarification khainamu sungo sinimo 4 September 2024 je peaceful agreement ba accord khai phaimani aro duita option tongo kaisa hingkangke NLFT te kaisa hingkangke ATTF ba All Tripura Tiger Force duita option ar duita option ni bisingo NLFT ni tinta branch tongo kaisa kai BM Biswamohan Deborma te kaisa hingkai Porimol jata PD hino phankrak bini bodol te kaisa hingkai uri original NLFT original group Prosenjit Deborma nyakhaiba hastepa hingkai abo mo 2024 4 September ni agreement ni borok tar mane na NLFT ATTF kaisa nok kaisa ni borok phiaba group khai phia alada alada naharmu ekoto khai to thansano manna bo thansano nai phiaba agini naharmu keba kisa phelayo tongthani cha thani da tabo kisa nukjaka kisa sekang Mr. Koklai Joy Tripura bini bumungang apti nongna Koklai Joy Tripura bo NLFT ni army no ba cadre no na NLFT hin sakai na samni group ate hai kokau gai जों samni group ni chat nai mani bo hingkangke PD ba Porimol Debormani group bo sini ATTF no ba sini accord ni president ba supremo Olendro Deborma bono bo kok samani tongo bo phayoi ano ba bo clear ma khainai tangai sungno muti hinana
tam hinna nang abo bo clear khaya engkai chung naikha chung aro cheri naikha thanai borok 18 আগস্ট হাতাই কতর লামাবো এই সাধুপাড়া রেল স্টেশন রুট ব্লক খাইমানি আরো আবনি সিকাং ব্লক তাং খাইকা কুমারী মধুতি রূপশ্রী কাইসা প্রেস মিট খাইনা নাইকা আউ মিস্টার ককলা জয়তিপাড়া হিনমানি আবল bo hingkangkai chingcheri naimani পরিমল দেববর্মা বা পিডি bini group ni borok hingkai bini lai thangjak pas background angkisa nongno sanai botika saimang ka sungmo saimaya movement khaina to jotoni no অধিকার tongo movement khaimano sung sabon saglak nang khaidi khayaba hingla ta khaidi bingla kok khai sini president no bo মাজরা বেরমানি bongnya bodolo sini ATTF ni cadre tongku sung seri naikha aro kuno cadre sini borok krei Mr. Kokla Jonati Prano moti office ta habidi borok sini borok ya sini to borok ya bo sini ATTF ni borok ya bo NLF ni PD group ni borok abo sung clear engkha betike clear engkha mani kok engkai bong ni president পরিমল বাই কক সালাইয়ে जों साइमाखा जे bo मिस्टार ककला जयतिपुरा bo NLF ni PD group ni borok engkai bongni president da porimol mochang da porimol bo singno bini pas background light thangmani background box singno kisa sai khanari mani abo angrong kisa sanai abo sini ko gya abo bongni president ni Kokla Jayatipura bo 4 তারিখ সেপ্টেম্বর 2024 bo Kokla Jayatipura bo bini army no hinai bongni president Porimol Deborma Porimol bo singo saikhanarika bo bai kok salaika sung kok salaima ulo saka tamini saka bo 4 তারিখ সেপ্টেম্বর 2024 bo agreement khaipuro bo botong bo kering ya tongo bongni president musau tongo bo tong phano bo agreement khaimani yagulo bo tewaisa bangla hawo kipili thangka bufuru kipili thangka hangke নভেম্বর 2024 নভেম্বর 17-18 hinsaubo 17-18 apro botang khaika Kokla Jayatipura uniform sumboi silai romboi bo SB special branch Tripura ni HIB central ni intelligence branch to no bo photo rohak iko naidi ang tabuk bo bisingo tongko hini abo bong president kok do gangkai apru hongke tang haika sini mo agreement no peaceful agreement accord to sijak tongo tong kesango phaioi tewaisa kifil thangka hongke abo law in order ba ain tong deso ta ain tongo সংবিধান tongo deso ngane সংবিধান tongo aboni ti bono samung krak samung ni jaknai abo sijak tongo srai ke sijak tongo bo second time nang peaceful agreement of hayoi nang second time nang teisa revolutionary ba nang silai bolong borok jata hinusin borok bolong borok thanbade nang ati khaimangla engkai abo aini yapri romjak nai obai kai ekdom clear sijak tong engkai bo a samung no khaika bo bangla hawo thangai bo teisa uniform rok sumboi silai rok muya kuni bo oroni intelligence branch ni state ni te central ni borong phunu rok nai di engka bong apro ketam khaika intelligence branch ni borok brong ni president borong ganang Porimol ringkha ringgia kuni ko nai di nin borok da nin agreement to tong engkai agreement to tongo engkai agreement bo engkai botang khaika moto agreement to tongo engkai to or sijak tongo nung agreement of hayoi nung tewaisa silai rom maya rom kangke aboni te kaisa ain tongo a ain no
nini poro pinjak nai enka botangka bo abo phunungmani yagulo bono tamhinai Indo Bangladesh by Tripura border Gobindobari hini kaisa jaga tongo Buddharam Chaudhary abo border mung khata ko aro bono naimo thangro bono arrest khaya kunoi bono Dolai district Ambassa kuto bono refer khaya engkai botabuk bo belo tongko bini ki akis payaku akis ketangsiku bo trial tongo mane kutni trial tongo mane kok tamba bo a case ni bo phiok ja ko release mayako ka bongni president chungote bo koksil saka obo a koklai joytipura Mr. Koklai Joytipura abo rang hajar rang thumboi chalai jak bini logi sabotong kanti mara khini khoroksa tongo te khoroksa abo bong president samani kok mansini kok ya kanti mara khini khoroksa tongo bobai kini khe rang thumboi chalai abo rang thung chak dongpu bong president samani hai abo tang khaba no ko tiprasani badi samung khaina thango samung kaham no khai phekya norokle rang thungbi chawai kri boro rang thungbi tang angka aboni bagino bono party ni bono discharge maro horo abo kisa party ni jotoni party ni no rules te regulation tongo yasa party ni no aboni brongni সংবিধান brongni bo সংবিধান tonga chini bo সংবিধান tongo India ni jemon সংবিধান tongtoi chini bo kaisa সংবিধান tongo etf ni angka bongni bo সংবিধান tongna a সংবিধান nai yakonoi aboti hingke bono discharge khai rohjak bo kuno party ni borok ya tabo airport ni borok boya rang kaya sumu omono sari je Ramzan nai je bo Bangladesh thangkai kaisa je airport ni bade no airport khebo tongo kaisa bo airport no yakarei bo kaisa Bangladesh thangkai oba khem jera sumui silai balai bo je tongi mani je kaisa bo sakhin post pai mani ke tapu kini bagim tam madura jak banau ni thaktai mazra to suntam renai ain tongya de bono sabdagi wadi ke thanga abo kung no seri janai abo naji do bo SB ba HI bilang bo sarkapo ang new ketal kaisa party khulok kai ko naidi ang tong khotabo waing narok ni ke bodagi rohon do kun kuriara sabodagi bo abo bini individual bini abo bosak saisung ni engkai bo Gobindobari o ang Chaudhary para hi thakamo ei Buddharam Chaudhary para bo arrest engkai botabo convict bongsu gya ko bo trial tako kutni trial tongo ain ni bising tongko botabo bo arrested borok si kotabo bo asini airport sijak tongo obai kai tewai sa jodi borok kipil thangkang ke abo romjak nai bo a airport te kerei bo ketal khai bo dono mazrai jak nai ain ni bising te engkai aboni wansung mani bising tike ching phayo bo airport kori emna khai bo ageo airport tongmani Koklai Joytipura to engkai abo brongni jotono ei tamhinai ei boni president ni kok te thaisa kok ngang kai chini attitude to norok saimanu chini bising agibo saimana chini pass background dofani samung khaitani north east no jotoni kaham discipline ni bising tipano romdi tongthani chathani pa romdi kaham abang saksasung sing proud khemia do samani se buikok samasi hingga kok ngang kai chini o attitude bo naidi chini moto brongni to tinda group tongo chini ekta si oron bising tam haika u je Koklai joy attitude bo tongo hin samani sing abono chair kha chini attitude khoroksa pan ar krei sin already list tongo sing naikha krei engka aboni uklogo sabutong aboni uklogo sabu mekha aboni uklogo sabu yosa abo tongo isa khoroksa MLA tongo khoroksa MDC tongo tam lab manai bhai hamjangma krei thansa krei engka hamjangma bo krei a kisa sani badi se nini ani nglai tongkhang kan man khana si naidi abani ko
আর কি স্যার নং আগরতলার আগে কোটি কোটি টাকা পাইও কোনো কোনো দেখা না সিনি খাই কি স্যার আংনি বাদে এক মিনিট যে থাকি সামানি যে কক লই ত্রিপুরানি যে কক বিনি কমনো সাতানি থাকি সামানি যে বন ফানি তনাই অফার তংনাই এমডিসি এমএলএ 응파 마노 খরকসা এমডিসি পান তং মানো খরকসা এমএলএ ফান তং মানো আবার সিনি ওয়ানসুক মানিসি বা ইন্টারনাল কাইসা সিনি ব ইংক তংলে আতি ফান নং মানো হিমানিসি yo sanai pan tong nai me khang na pan tong nai 응커tok ung to toks মানে 응부 이야다 do ei obono opok na sang feedback dikha hiroka naidi Mr. Pokla Joy Tripura nung wansuk di bai takuk wansuk di hansa khai hamjak mani bising di hansa khai tong nai dia haino ereng bui beta muni jak di nung attitude nong bisingo tongbo hungkangke nung sengno list phununga nangnai nung clarification dina nangnai ingyangke সংবিধান ভারতবর্ষনি সংবিধান নীতি আইন তঙ্গো ল ইন অর্ডার তঙ্গো আবনো जों ताम खाइमान जों नायनाय आबोसे जों साना नायमानि खाय इनका ताबुक जे नर प्रेस मिट खालामनो तिनि मेन एजेंडा मुलुं खामनो जे कल जे त्रिपुरा और एटीटीए तंगो ने नर प्रेस मिट बाखायो क्लियर तबो एकदम क्लियर दा बनो अबनो साव एटीटीए तंगि हागा नर प्रेस खाने अरे जानजानि नक नि ব্যাপার নি नक नि ব্যাপার आं ताइनि एंटारफेयर खाइनैबा आं ताइनि कोनाइबा सालाय तो मानु Atita sini wansung kan ne bo akok la joy Mr. Kok la joy nung atiro tangdi wansuk di kutuk kai wansuk di nung etitiap kerei etitiap jadi tong angkai nung punungan nangnai sabotong nung abo sana nangnai abo ke sini puila bokok paithak bokok first to last simani kok takok to oro ang soyong tabuk sini ketal Central Committee ingya khaiba Executive Committee ang General Secretary ngkai ani yagra tongo ani hingkang kai Debborma Biplop ngkai ani yagra phasing tongo sini Executive Body ni kaisa most senior member Mr. Bhanutati Elias Sanjoy sini yango tongo most senior party songsanai borong bisingtina party songsa jago Mr. Benjamin bomong original bomong gangke Monoranjan yango tongo most sini borong party songsanai bini party o bomong gangke Jomland original bomong ke Noni Gopal tai nong college formation na oro sini tongbayu sini langsakni cobani takuro langsakni cobani takurong hnai sini bisingli gobangma botai thaijak to manna buyabno feelings khaimia pano sini hani bororo salsa feelings khaimanai bakung tinera khokung tinera bisingti busuk buthai tabo acha last kaisa kok sumong ang tongai boro je norokni ekor je khlaimani attitude and NLP যে একট খাইমানি কেন্দ্র সরকার বাই কেন্দ্র সরকার এই স্টেট গভর্নমেন্ট তো ও যে একট মানানি নি খামানে তাবুলো তি ইয়াকো আবাহাই বুসুরো দ লেনো বুইতো কম সাও আবো নাইদো म हंकांकाय कायसा टाइम टेबल खाजाक दंगो टाइम टेबल हिमता म जोंनो एग्रीमेंट खाइफाय प्रोसिन एकट सुजाक दंगो 4 years माने bisik brai ni bisingo nongni manthai sengri painai times khajak tong kintu phiaba times khajak phana chinara article tongo 26 article tongo to bangma tongo tebo abo asuk sadia ei जों जोंनि जे 250 crore sanata hai jingsiu abo 250 crore ni bisingo abo project already project submit khaibeka project submit implement tongo फाइनाइ सालनर नुकनाय ओ 2024 नि एकट खाइ फाइनाइ रंनि बथाय किसा साबान बथाय नुकनाय
Aro baksakai tabu je nuk tongmani da jang bo nugo tai jonata public sijang nugo borok bo nugui tongo ba sabui bo tongo je ekor tongo man no baksa o politics khani rok abo rok no sus khai abo rok kok khai borok kari hoi oba ke party rok thana tongmani obo hai bo ati angno kok khaisa sabano sini dofa hate dofa ni samung khaine ke जों गोबांमा सालनि सिमिनो आंनि उमर दाबो 52 years ago आं नुगमानि आंनि अबजार्व आं नुगमानि सिनि दफानि प्रब्लेम खाय दफानि लिडार रक्सि दफानि प्रब्लेम जेसा प्रब्लेम फानंग थं पॉलिटिकल प्रब्लेम फानंग थं सोशल प्रब्लेम फानंग थं इकोनॉमिक प्रब्लेम फानंग थं बा अदर्स टेकुनि प्रब्लेम फानंग थं आबोनि मेन प्रब्लेम कांकाय leader hindi tongnai roksi political ni leader rok hin tongnai rokse borok se sini dofano part khayo divided role khayoi khayo abti bisi sadia abo political lining thang do aipana tongmaya ma sawo nugnai teruk terka singmo khuluknai sini yakoto tongo kebangma point tongo abo segang saka buiko kotor nai msc baksa saje yang jak tongbaina do asuno